Kalliði ég og reg fyrirtækið Árum, Bankstræti 4 og gera það með konu minni Guðbjörgu Ingólfsdóttir sem hönnur og skartgripum hjá okkur. Ég kláraði MBA-námið í Háskóla Reykjavík 2004. Ég búinn að vera hérna í búðinni, viðlið í búðina alla götu síðan. Árum skartgrip og hönnunarfyrirtæki. Við seljum bæði skartgripu eftir hana sjálfa og einnig hönnunarvöru sem allstaðar á heiminum, mikið frá Asíu. Og það búið að vera mikið líf fyrir okkur í sumar, mikið af ferðamönnum, mikið af alls konar fólki komin í búðinni til okkar. Og augnablikinu þá erum við að undirbúa haustið. Þá ætlum við að kynna nýjar línur í skartgripunum sem að konu minn hannaði. Og ég á einn yndislegan hund, heitir Molly, og hef mikið gólusík í fótbolta.